Longc hnyouv zipv taux mbuo ih zuangx jiu-baang bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh ih ndorm orqc. Ih ndorm mbuo maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Maaih i dauh, ok, tov souv jiez sin gaax i dauh dorc. Dorc dauh, oi, caux jienv bueiv. Yiem haaix daaih? Yiem naaiv. O, longc hnyouv zipv oc, longc hnyouv zipv mbuo i hmuangv. Zeiz nyei, i hmuangv. Ok, longc hnyouv zipv aqv. Aengx maaih kaeqv mienh, yie a'jang buangh deix kaeqv mienh nor, nqa'haav nqaang tov mbuo souv jiez sin bun yie mbuo mangc dangh oc, yie mbuo loz-hnoi doic lorqc. I dauh. Saan aac, lauh haic mv buatc meih naaiv, souv jiez sin bun yie mbuo buatc dangh. Bieqc gu'nyuoz daaih. Gu'nyuoz maaih dorngx zueiz yiem ndau naaiv. Ok. Anyone here first time? Aengx maaih nyei fai? Maaih dauh yiem Thailand daaih. Yiem Thailand daaih nor, yie mbuo zuqc mangc gaax Janx-Taiv mienh. O, m'dauh nziex naaic, buatc jiex nyei muoc fai nziex fai souv jiez sin oc. Mv zeiz nyei nziex lorqc, muoc maac fai nziex maac? Nziex maac oc, ok. Naaic yiem mungv ngauv daaih oc, yie mbuo nyei norm mungv daaih. Longc hnyouv zipv. Aengx maaih nyei fai? Aengx maaih haaix dauh fai? Mbuo longc hnyouv zipv yietc zuangx oc. We wanna welcome everybody from first time visitor or guests from other cities, other churches. Anyone else here, first time with us or our guest today? Aengx maaih fai? Nqa'haav? Buatc meih wuov sung buoz nyangv nqorngv laaix. Ok. Mv benx hnyouv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx jienv daaih. Mbuo yiem go yiem fatv, yiem dieh norm mungv fai yiem naaiv fai sienx Tin-Hungh mv sienx, mbuo oix longc hnyouv zipv yietc zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Maaih deix, maaih dauh gorx ninh gorngv mbuox yie, yie taux naaiv Meigaa fungx huov jangx buatc ninh yietc nzunc hnangv. Nyei hnoi caux ninh gorngv phone, mbuox ninh mingh nziaauc, ninh gorngv, meih mv buatc yie hnangv lorqc, yie hnangv zanc buatc meih naaic. Yie gorngv, haeqv deix dien yie. Ninh gorngv, buatc yie wuov TV wuov, yie wuov phone wuov naaic. Yie gorngv, ok, hnangv nor nor zeiz aqv. Gorngv meih buatc yie, yie mv buatc meih naaic. Gamh nziex haic. Gorngv taux naaic, Fu'juv Gorx ih zanc meih mangc jienv naaiv, yie mbuo longc hnyouv zipv meih oc, Fu'juv Gorx aac, yiem Redding, California wuov. Haaix dauh dih norm mungv yaac fih hnangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh juangc jienv ceng Ziouv oc, mv gunv yiem haaix, mbuo duqv nduov wuov caux jienv baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo ih zanc naaiv hoc mbuo yietc zungv gapv hnyouv mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv oc. Mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, bun yie mbuo duqv qangx aengx gapv zunv ih ndorm. Ziouv aac, yie mbuo dorh jienv yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei nzuih, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh daaih ceng Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh meih dorh jienv yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo za'gengh guangc nzengc diuh nyungc mv baac bun yie mbuo hnyouv, yie mbuo lingh wuonh duqv ceng Ziouv, yie mbuo sin zaangc duqv ceng Ziouv. Ziouv aac, dongh maaih yie nzauh deix, dongh maaih lamh mun deix, yie mbuo yaac tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ziouv bun ninh mbuo norm ziangh hoc, mv gunv yiem haaix, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm mungv, yiem norm laangz, yie mbuo juangc jienv ceng Ziouv. Tov Ziouv ceix yie mbuo dongh yiem. Dorh siec Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm. Baengh orn ndorm oc. Ih ndorm buatc wuov mienh camv nyei gorngv biauv nzengc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm yietc wuov laangh nyei ga'nyiec mv nyuoqv, maaih deix nziaaux nor. Wuov a'hneiv lorqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv daaih juangc jienv mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, cai Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Wuov mbuo haih souv deix souv jienv jiez sin daaih taux yie mbuo baaux nzung oc, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih 24, yeah, 24, green. Mbuo Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei maengc hoqc jiex yietc zungv nyei maengc, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei maengc. Yaac zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh. Dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei maengc hoqc jiex yietc zungv nyei maengc, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei maengc. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh. Dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie zuiz-baeqc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baeqc zunv nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz-baeqc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baeqc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie zuiz-baeqc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz-baeqc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung taux Tin-Hungh nyei en. Mv ndaangc maaih dorngx zueiz nyei oc. Se gorngv mbuo nqa'haav haaix dauh mv gaengh duqv ei zueiz nor. Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zoux hungh bun maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa nyei ndoh dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv. Njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv sienx leiz ndutv zuiz, ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv maaih gunv haaix dauh lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Ziouv zeiz daaih longx nyei, ih zanc mienh maanc waaic nzengc. Yiem muangx nyei mienh ganh goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, meih kaux ninh ziouc duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maaih gaengh sienx, maiv dungx zuov goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maaih lauh taux ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ih zanc zueiz duqv. Mv ndaangc maaih nyei oc, dorngx qiemx zuqc ei zueiz nor. Yie nyei Yesu kungx Ziouv puix duqv. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hoqc jiex maanc muotc hnamv maaih zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc jienv liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc muoc, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh nyei jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc yietc liuz ceng. Horpc deix wuov cuotv duqv. Hello, baengh orn ndorm oc. Jiex ndaangc fongc horc gorngv ih joux nyei wuov, a'jangc buatc wuov gorqv-muoc maaih zaux-nziaauc camv nyei nor, mbuo mv hiuv duqv deix mv bieqc hnyouv yie mbuo zoux nyei mv benx haaix nyungc oc. Mbuo mv mbenc duqv deix mv benx haaix nyungc, yie mbuo naaiv se aapv haaix dauh oc. Yietc zungv mbuo zaux-nziaauc deix mv benx haaix nyungc oc. Daaih mbuo dongh gorngv daux gaux oc. Yie mbuo longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv norm-norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv beu jienv mbuo, yie mbuo ih ndorm aengx bieqc duqv taux Ziouv nyei zingx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Daaih taux ndaam-dingh yie mbuo longc hnyouv fongc horc deix zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv maaih gong zoux, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh laanh oc. Ziouv aac, daaih norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. I diuh nzung hnangv, tov mueiz souv jiez sin daaih oc. Ziouv Yesu gengh hlo jiex, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix dauh gauh hlo jiex mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo daaih tengx Tin-Hungh, longc mbuo nyei hnyouv baaux nzung tengx Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daaih nyei cuotv nernh, dongh bun nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mietc cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux lunx kouv nanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Aamen oc. Ziouv Yesu hingh jiex, mbuo cingx daaih duqv hingh fih hnangv. Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex yietc zungv. Naaiv yie baaux i nzunc, okay? Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zien hnamv, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cing-nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh. Maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fiem, yaac bun mbuo dauh dauh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux duqv zuiz-nipc. Hnyouv nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx ziqc mingh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei oix fiem gauh camv jiex. hnamv mbuo nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cing-nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh. Maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maiv oix fiem, yaac bun mbuo dauh dauh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux nduqc zuiz-nipc. Hnyouv nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zipv ninh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Zungv nzengc mbuo naaiv aqv. Naaiv ziouc tov wuov mbuo nyei zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih taan kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. I want to welcome you all to First Iu-Mienh Church of Sacramento. Naaiv zipv mbuo yietc zungv oc, bieqc taux mbuo nyei Iu-Mienh nyei sin dinc ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo dauh dauh haiz a'hneiv fai yiem Ziouv nza'hmien, a'hneiv yietc zungv gorngv Hallelujah ceng Tin-Hungh. Dorh ziex Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, nyienz piano nyei, patv guitar nyei, diuc diuc zoux duqv longx haic mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh mbuo yiem ndiev, wuov ndiev back wuov deix oc, ninh mbuo bungx saau, bungx nyungc-nyungc nyei zoux duqv longx haic. Mbuo mv buatc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zoux gong kouv nyei, nyei nqa'haav nqaang. Laengz zingh oc. Thank you oc, mbuo back there. Thank you, thank you. Laengz zingh hnoi mbuo mienh muoz-doic, mienh lunx mienh, zoux gong nyei leader, dauh dauh zoux duqv kouv gau, laengz zingh haic Ziouv. A'hneiv gau yie duqv daaih maaih buonc caux jienv ninh mbuo, za'gengh longx haic. Yesterday, you guys missed it. All the youth event here that our church leaders and other leaders work out turned out fabulous. We want to thank God for that too. Okay, thank you, thank you. Yesterday. Hnamv daaih dangh ninh mbuo gorngv update nyei lorqc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux deix, mbuo gorngv hngongx nyei butv-zoih mienh, rich fool. Okay, mbuo mangc ih hnoi Ging-Sou nyei waac naaiv, nzunc baav haih ging dongz deix mbuo oc. Today message will shake you guys a little bit, but that's the Bible, okay? Mbuo mangc taux ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo caux jienv daaih koi, daaih caux jienv doqc mangc gaax oc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux, for those you have Bible, please open God's Word, chapter 12, verse 13 to 21. Hngongx nyei butv-zoih mienh. Maaih ziex nzunc butv-zoih mienh mv hngongx lorqc, za'gengh guai haic aqv. Mv baac ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo gorngv taux hngongx nyei butv-zoih mienh nor. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac, hngongx nyei butv-zoih mienh. Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun-zorng mienh? Zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv-zoih, zinh nyaanh maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh deic longx haic, zuangx ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv-zoih mienh hnamv daaih, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei. Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc benx haaix dauh nyei? Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh, hngongx mienh. Ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv nyei en, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv ceng baaix yie mbuo nyei Ziouv taux ndaamv-dingh. Yie mbuo oix juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, koi yie mbuo m'normh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Jiez gorn waac oc. Mbuo nyei maengc gauh, mbuo nyei maengc caux ga'naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun mbuo ziux goux naaiv deix ga'naaiv, dongh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Our lives and possessions are not our own. They belong to God. They are merely stewards of them for the time God had given us on this earth. Mbuo doix-dekc zien leiz weic zuqc mbuo ganh oix gunv mbuo ganh nyei maengc caux mbuo nyei ga'naaiv. We rebel against this truth because we want to in charge of our lives and our stuff. Lorz paaiv sic mienh oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou, Ziouv Yesu gorngv taux, jangx mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou nyei waac, maaih dauh mienh daaih lorz Ziouv Yesu zoux bun-zorng mienh. Mbuox Ziouv Yesu tengx ninh paaiv ninh jaa-dingh. Liuz Ziouv Yesu cingx daaih gorngv taux naaiv diuh waac-beiv. Mienh muoz aac, ih ndorm mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc taux Ging-Sou nyei waac gorngv, naaiv laanh mienh tengx lorz bun-jaiv nyei sic, tengx ninh bun-zorng mienh. So we want to see the story Jesus briefly talk about. That's the guy come to Jesus and ask him to be a judge or to be arbiter to division his real estate. And we want to see why the Bible Jesus talk about today. Lorz paaiv sic mienh, ninh ganh nyei hnyouv haih nzauh haic, yaac hnamv daaih Yesu haih tengx ninh bun-jaiv ninh nyei sic. Number one, seek a judge. He had personal concern that was heavy upon his heart, and he hoped that Jesus would help him solve his dilemma. Maaih ziex nzunc mbuo, mbuo ganh yaac bun-zorng. Maaih ziex nzunc mbuo yaac hnamv maiv tong. Mbuo qiemx zuqc mienh dieh dauh tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic, tengx mbuo dunx mbuo nyei sic. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix ninh mbuo mv haih bun-jaiv ninh mbuo ganh jaa-dingh, ninh mbuo zuqc mingh taux jien jaa oc. Sometimes we can't even solve our own problem. When we have the problem come up, we have to find someone to help you, to be mediations or to be a judge. Some America here, they have a system. If you have run into problem, you can go to the court of law. They can help you to solve the problem. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux buonv-zorng mienh, zorqv meih nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. And he said unto him, Man, who make me a judge or divider over you? Se Ziouv Yesu gorngv nyei waac oc. Da'nyeic, faix fim maiv dungx zoux hnyouv hlo. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv haaix nyungc, maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Beware of covetous. And he said unto them, Take heed and beware of covetous, for a man's life consist not in the abundance of the thing which he possessed. Mbuo mangc taux naaiv norm fangx naaiv, yie an jienv jiex naaiv weic zuqc mueic jieqv oc. Mbuo mangc taux fangx, naaiv deix mienh ninh mbuo nyanc ga'naaiv-gaam oc, mbuo gorngv ice cream wuov, nyanc ga'naaiv-gaam. Ninh ganh zueiz jienv maengx nyanc hnangv. Wuov maengx mbuo dauh nyiemv jienv ninh yaac mv buatc. Maaih dauh zoux buonv-zorng mienh bun dauh hlo jiex, ninh ganh ndaam jienv mingh, wuov dauh bun dauh gauh zoqc. Mingh deix ninh yaac hnyouv mv nqaai, daaux nqaang guinh mangc deix. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo maaih ziex nzunc mbuo buonv-zorng mienh naaic bun ziangx mbuo mv dungx zorqv, bun ga'hlen nyei mienh zorqv liuz mbuo nqa'haav laai, mbuo cingx daaih zorqv. Se gorngv mbuo bun ziangx, paaiv ziangx mbuo zorqv ndaangc, ninh gorngv naaic ninh nyei gauh camv naaic. Hnangv dauh lov nor, mbuo buatc nyei, hlo jiex wuov dauh ninh ndaam mi'aqv, bun zoqc hnangv oc. Hnangv nor Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo oc. Da'faam, Yesu gorngv diuh waac, Yesu gorngv ninh zoux ndeic nyei gouv oc, gorngv diuh waac-beiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv, Maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh deic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh mienh hnamv daaih, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Jesus tell a story about a farmer. Then Jesus told this story. There was a rich man who had some land which grew a good crop. He thought to himself, "What will I do? I have no place to keep all my crops." Then he said, "This is what I will do." Okay. Ninh aengx gorngv, Yie oix zuqc caeqv, yie oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Yie caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc dapv duqv njiec yie nyei laangh ziqc. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store all my grain and other goods. Maaih nzunc baav mbuo hnamv mangc gaax, mbuo maaih ga'naaiv camv, mbuo an maiv njiec, mbuo zuqc aengx gomv gauh hlo deix. Maaih nzunc baav mbuo nqemh mbuo biauv faix, mbuo aengx biaux bieqc gauh hlo deix. Maaih nzunc baav mbuo nqemh mbuo nyei closet faix, mbuo longc gauh hlo deix, dapv ga'naaiv maiv njiec. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv taux naaiv dauh mienh, ninh ga'naaiv camv haic, zuangx daaih dapv maiv njiec aqv. Ninh oix zuqc gomv gauh hlo. So many times in our life we will run into, sometimes we have a lot of stuff, we couldn't even store it. We have to build bigger home or bigger barns to store your stuff, your clothes. And that's why Jesus told the story here. Number 4, yie maengc longx haic. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv. Ziex hnyangx Yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. I have a good life, and I say to myself, You have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat and drink and merry. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo maengc njien-youh, mbuo hnangv dauh Yesu gorngv naaiv, mbuo a'hneiv nyei fai? Se gorngv mbuo maengc ndongc naaiv longx, bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, mbuo a'hneiv nyei fai? Haaix dauh a'hneiv sung mbuox mangc gaax. Maiv dauh a'hneiv. Mbuo maaih nyanc maaih hopv buangv biauv, mbuo maiv a'hneiv nor. See, that's the lie. Jesus saying that, I want to ask you questions. Sit around here. If you have good life like that, sit and eat and drink. Are you happy? Are you happy your life, right? Certainly, I am happy too. Okay? I don't have to go work. So you sit home and have plenty to eat. Dauh dauh mienh cuotv seix mbuo oix hnangv nor mv baac mv dauh dauh haih benx hnangv naaiv. Maengc mv fih hnangv. Mbuo gorngv cuotv seix yaac mv fih hnangv. Maengc mv fih hnangv. Maaih deix cuotv daaih duqv zoux jien, maaih deix cuotv daaih zoux butv-zoih mbuov, maaih deix cuotv daaih benx mienh jomc mienh. Our life's not the same. Some you born into be riches, you be a king or queen, who know? But some born into a poor family, they have to work all their life. They expect to be good, but it can't be sometimes. Fifth, meih nyei maengc ih muonz daic aqv. Tin-Hungh mbuox butv-zoih mienh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Maiv zeiz njang hnoi, maiv zeiz dieh hnyangx, mv baac ih muonz meih zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei ga'naaiv benx haaix dauh nyei? Your life is ending tonight. God said to the rich man, Fool, I'm going to require of you tonight, not tomorrow, not next year. This night I require your soul. Who will get what you have prepared for yourself? Mbuo hnamv gaax oc. Mv joux waac naaiv gengh zien haic. Ziouv Yesu gorngv naaiv, maaih nzunc baav baamh mienh nyei maengc naaic, ninh mbuo butv zoih butv sieqv daaih, ninh mbuo mv jangx taux ganh dauh, mv jangx taux hmuangv doic, mv jangx taux ga'hlen mienh, yaac mv jangx taux Tin-Hungh. Ninh mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Haaix nyungc gorngv, nyei nyei nor wuov. Mbuo duqv jiex nyei aqv. Haiz mbuo i hmuangv nzunc baav mbuo muoz-doic cingx gorngv naaiv daaih nyei, maiv zeiz meih nyei nor, mbuo haiz aqv. So many times in our life we run into family, they say that this is all mine, mine, it's not yours. See, that's covetous. That's pride. Jesus standing in here said, Tonight your life will be done. What are you going to do? Se gorngv meih ziangh hoc nzengc aqv, ih muonz haaix dauh longc meih deix ga'naaiv? Hnamv daaih mbuo liouh jienv mbuo ganh longc, nqa'haav laai haaix dauh longc? Se gorngv mbuo mv bun mbuo auv, mv bun mbuo fu'jueiv, nqa'haav laai haaix dauh longc? Hungh jaa zorqv mi'aqv niaa. Hungh jaa zorqv mi'aqv. Se gorngv mbuo maengc jiex ziangh hoc, Ging-Sou gorngv meih daaih baamh gen meih mv dorh haaix nyungc, meih cuotv baamh gen meih mv dorh haaix nyungc. You remember that? The Bible state and said, when you come to this earth naked, when you go and naked too. You don't have nothing to go with you. It's not working again. Okay. Yeah, that's the one. Jaaix nyei ga'naaiv oc. Matv^taai Sou 6 zaang 20 yiemc, Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Mbuo dengv taux Tin-Hungh wuov bung, mbuo maaih nyei zinh nyaanh horpc zuqc nzie taux biauv-hlen mienh, nziaauc doic caux mienh jomc, mienh qiemx zuqc nyei, maiv zeiz kungx siou jienv weic ganh longc hnangv. The treasure. For where your treasure is, there your heart will be also. Our focus should be on God. And the best way to use our material wealth is through sharing with our neighbors, friends, those in need. There's no benefit in saving too much for yourself, for ourselves. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac yaac gorngv daaih zien nyei. Haaix zanc yie doqc taux daaih Ging-Sou nyei waac, yie ganh haiz jomc daaih mbuo zoux gauh camv, mv baac mv haih zoux mv duqv. Maaih ziex nzunc mbuo oix hnangv Ging-Sou nor, mv baac mbuo haih zoux mv duqv oc. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, se gorngv mbuo ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo kungx yiem naaiv baamh gen, mbuo kungx hnamv taux mbuo zinh nyaanh, kungx korv-fiqv taux zinh nyaanh aqv, mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou naaiv, za'gengh bun taux mbuo, mbuo za'gengh longx-longx daaih corngh, longx-longx daaih hnamv oc. In this earth, I want to encourage everyone that so many times our heart, we go after money. Our heart, we put in the money. We don't think to anyone. We don't want to share. Everything is belong to ourselves. That our heart, our mind set in that way, God said, you are fool. Okay? Jangx jienv oc, se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, hnangv nor zoux naaic, Ziouv Tin-Hungh, Yesu gorngv, meih za'gengh hngongx haic aqv. Mbuo jangx jienv oc. Setv mueiz oc, mbuo hnangv nor dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, how to apply into your life oc. Hnamv nyei doic aac, fai hnamv mienh muoz-doic aac, dongh meih siou jaaix nyei ga'naaiv weic ninh ganh longc, maiv gunv ndongc haaix maaih jaax-zinh, mv baac maiv zeiz butv zoih yiem Tin-Hungh, se hnangv ga'naaiv hngongx. Dear friends, the person who lay up treasures for himself, no matter how great that treasure is, but is without God, God is like the rich fool. Okay? Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo maaih zinh zoih mv zeiz yiem Tin-Hungh wuov bung, yiem mbuo ganh aqv, Tin-Hungh gorngv naaic benx mienh hngongx mienh oc. Mv zeiz gorngv butv zoih aengx hngongx oc, mv baac butv zoih daaih njapv, liouh jienv ganh longc aqv, benx mienh hngongx mienh. Okay? Bieqc hnyouv oc. Mauv mueic jieqv se hngongx haic. Se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc meih nyei maengc ni? Greedy, selfish, and foolish. What if you gain the whole world but lose your own soul? Zinh nyaanh maaiz mv duqv mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo oix zuqc sienx Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo cingx daaih duqv mingh tin-dorngh oc. Mv zeiz butv zoih mingh tin-dorngh oc, mienh muoz-doic aac. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv maengc ndaauv dongh ninh daic nyei hnoi. Muangx longx oc. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv lingh wuonh butv zoih yiem Tin-Hungh. Meih ganh ngaengc liuz ninh yiem meih nyei seix. Money couldn't buy longer life when the time came for him to die. Money couldn't buy him spiritual riches toward God after ignoring him throughout his life. Mbuo nyei maengc caux ga'naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei. Our lives and possessions are not our own. They belong to God. Mbuo nzunc baav yiem baamh gen mbuo hnamv daaih mbuo butv zoih haic aqv. Nyungc-nyungc benx mbuo nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mv zeiz mbuo nyei. Maaih laanh mienh butv zoih mienh, ninh butv zoih haic yiem naaiv baamh gen oc. Ninh hnamv daaih ninh nyei maengc za'gengh longx haic aqv. Nyungc-nyungc ninh maaih nyei camv haic, biauv yaac maaih ziex baeqv norm, bank yaac maaih ziex norm, hotel yaac maaih ziex norm. One gentleman, he's thinking his life so wealthy and he has so many real estate, so many houses, many building, many banks, and he owns so much. He still think, It's not enough. Ninh maaih ziex nyungc aqv, ninh aengx faaux taux jiex mbong hnangv nyei oc. Faaux taux jiex mbong hnangv nyei, mangc njoux ndiev ndau mangc nzengc. Ninh gorngv deix naaiv yietc zungv nyei. Mangc mingh mangc gau, faaux guaax lungh, ninh gorngv naaic lungh yaac ninh nyei nor. See, mbuo hnamv gaax. One gentleman thought about, then he so rich, he climbed up to the mountain, looked down the valley everywhere. He said, Oh, that's all mine. Then he said, Oh, that's not enough. Then he turned his head, looked at the sky. The sky belonged to me too. See? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo nyei maengc naaiv maiv njien-youh oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh, muangx oc. Tin-Hungh bun mbuo ziux goux naaiv deix ga'naaiv, dongh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Mbuo doix-dekx zien leiz weic zuqc mbuo ganh oix gunv mbuo ganh nyei maengc caux mbuo nyei ga'naaiv. We are merely stewards of them for the time God has given us on this earth. We rebel against this truth because we want to be in charge of our lives and our stuff. Maaih ziex nzunc mbuo haih hnamv dorngc oc. Hnangv nor Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo oix zuqc yangh horpc. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic nziex mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh bun mbuo hnangv yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo guaav fun, naaiv yietc zungv Tin-Hungh bun mbuo daaih yiem naaiv baamh gen njien-youh orn-lorqc hnangv. Mbuo guei seix nyei hnoi, se gorngv mbuo mv gan Tin-Hungh nor, yietc dauh yietc bung mingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo gan Tin-Hungh daaih lorz Yesu nor, taux norm hnoi mbuo haih duqv buatc yiem wuov tin-dorngh. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev longc douc baav hnangv. Mbuo oix zuqc jangx taux naaiv oc. Everything we own in this world, this earth, even your family, children, grandkids, it's not belong to you. That's God loan to you to use in this earth. The time you depart on this world, if you not faith in Christ, you will go separate way. Okay? You have to believe in Christ Jesus and put your faith in Him. So you breathe the last time, then you will be with God. Are you believe that? Your life, you walk with God today. Your possessions, your home, your wife, your children, it's not yours, belong to God. Everything you have belong to God. Even this church belong to God, belong to no one. We all here to use, to put together to worship God, fellowship while we live in this earth. Everything belong to God. You have to know that. Nyungc-nyungc mbuo ziangh nyei, mbuo yiem nyei, mbuo maaih nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc benx Tin-Hungh nyei. Mv zeiz mbuo nyei, mbuo hmuangv doic nyungc-nyungc fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei. Mv gunv norm leiz-baaix dorngh, naaiv yietc zungv yaac benx Tin-Hungh nyei. Mbuo zuqc jangx taux naaiv, nyungc-nyungc benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx, nqa'haav laai Tin-Guoqv siou jienv jaaix nyei ga'naaiv bun mbuo yiem tin-dorngh. Are you believe that, mienh muoz? Mbuo lomh nzoih bow our head, pray oc, mbuo daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv. Ziouv nyei waac za'gengh zien haic. Ziouv njaaux taux naaiv dauh mienh, ninh maaih ga'naaiv camv haic, ninh lorz taux Yesu tengx bun zorng, tengx Yesu tengx paaiv jaa-dingh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, zien ziangh maengc maiv deix, mv zeiz yiem mv deix ga'naaiv. Nyungc-nyungc oix jiex nzengc maaih norm hnoi. Mv baac zien ziangh maengc oix zuqc yiem Yesu Giduc. Ziouv aac, bun yie mbuo ih hnoi hoqc hiuv dauh dauh oix zuqc gan longx, muangx longx Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo baamh gen maaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen longc dangh baav hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh. Yie mbuo sienx fim oix zuqc sienx kaux Ziouv, bun yie mbuo oix zuqc sienx dingc yie mbuo Yesu yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv yie mbuo benx fai jomc ga'naanh, yie mbuo oix zuqc yangh horpc Ziouv nyei jauv, gan longx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mv zuqc mbuo daux gaux weic taux baengc mienh oc. Maaih i ziex dauh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux. Maaih naaiv.